Jotono lamsogo ani Facebook live o haino hai. Tring bisi kwtal lai thangkha, tring bisi kwtal lai thangmani jotono paiphlaiya hambai. Tai Christmas laikha, Christmas ni jorao bo chwng kwbangma no nukha, hayung ha kotor gwnangwino Jisu Khristo achaimani salno rwgwi yachakma panda khlai laikha, khapang srang laiwi. Tai jotono no phainai 2024 New Year ni jotono no paiphlaiya hambai. Tini ang live o ma phaimani hwnkha khe hai si, chini bwkhani kok chwng social media twi kwbangma no salai mano. Chwng tabukni o jora hwnkha khe media ni jora. Chini social media twi chwng kwbangma kokno no kwrwng lai mano, salai mano. Tinini salo belai kheno kha khamo ang. Tinini salo belai kheno kha yogo, tei belai kheno uanama chao. Nukha chwng chini o jaga o chini Tipra dophani, ang aswk yang yang thangyawi, chini Tipra dophani, chini Tiprasa hwnjaknairokni naharmung tabuk bo jaga o. A kokno twi se ang kisa kok sanani muchungo. Tai uansukthai tongo o jorao, chini belai kheno uansukthai, chini thinang bo jaga sogwino, chini thinang bo jagao kwlaijak tong, chini tabuk bo jagao tong chwng, chini thinang boro sogwino, chini naharmung tamo, abono twi lai kisa koklam salaiano. Nukha swkangono hothat khe peplai phaikhe oro Jonojati Surakkha Monch hwnwi. Borokni ang kok kisa nai naikha, tini borok rally rok khlai laikha, Astabolo Swami Vivekananda hwnwi tabuk bung philjagwi tongmani. Bongni main kok hwnkha khe swkang rogo bo nukha, bongni press meet rok nukha, press meet rogo nukmani je Tiprasa rok, Tiprasa rok Christian wngkha hwnkhe ba dormo, dormantori tongkha hinso. Kokborok bai tam hin borok saimanya, dormono swlaijak kha hwnkha khe borokno ST facility ni ma nornai. Abono twi lai se borok tini Astabol, Agulini Astabol ground o khola o borok tini lukuthum panda. Abo bo jagao sogwi kha. Bongni kok lamo khnakha, bongni netarokni bukhuktwi kok khnakha. Tiprasa rok dormo dormantorito wngwi tongkha. Khristan dormo dormantorito wngkha. Aboni bagwi borokno Christian facility ni ma nornai. Tini ang mani hwnkha khe dormo chini o India kaisa secular country. Hwnkhe chini o jagao dormo nirapokho rastro hwnjago chini o. Chini oro dormono twiwi bar baronto ebong dormono twiwi sabo tamo dormo khainai khaiya, abono twiwi kuno kok kwrwi o jagao. Je jani ja hamjakmani dopha, hoda, mukumu, hukumu bebakno rommani yagulo je jani ja dormono hamjakmani khlai mano, dormo niropekho rastro hwnjago chini o. Hwnkhe o jagao bongni bukhugo tini khnakha je Tiprasa rok Christian dormo grohon khlaikha hwnkhaino je borokno ST facility ni ma nornai. Abo bo juktio sakana. Ang khe uanao. Belai uanama kok tei chini Tipra dopha rok eba chini Tiprasa rok obono uansukthai kwlaio. Tini chini Tiprasa kwbangmano tongo. Chini Tiprasa rok soi jaga sabole tong. Borok je tini ang bongni basono khwnai naikha ba bongni kok lamo khwnai naikha, bongni press meet rogo khwnawi naikha. Jorao sak sakno Sonaton dormo hwnwi sao. Jorao bo Hindu dormo hwnwi sao. Nijini soi dormo tamo abo se sai mangraya. Main kok hwnkha khe o jagao dhormoni kokno twi lai chwng kheklaina kok ya. Chwng Tipra dopha rok eba Tiprasa rok bo obostao tong, bo jwngjalo kwlai tong, abo se swkang naigranani nangmani. Tini nai naikha ang tinini je Jonojati Surakkha Monch hwnwi je misil nongkhorlaimani o, himbotok himlaimani o, nukmani kwbangma chini Chakma somprodaini bororokno bo nugo, Chakma hodani bororokno. Tini je sinai nuknai hwnjaknairokni thani o ang swngnani muchungo. Dormo, dormo swkango to jotono ek. Tabuk dojoi jani ja dormoni mote hini beda bed khai dormo bumung khagwi khibaikha. Kaham kok. Hinkhe tini Chakma rok le Hindu da? Chakma rok tini a jagao je Jonojati Surakkha Monch hwnwi je Tiprasa rok Hindu tongmani, Tiprasa rok Christian dormo grohon khaikha hwnkhe ST facility ma nornai. Tini jotto dormonino ang swkango bo saka, jotto dormonino purohit alada alada hwnwi tongo hwnkhe, bahai khe Buddhist rok le, Chakma Buddhist dormo grohon khai tongnai rok, borok bahai khe Hindu wngkhana? Tinini Tinini je andolon, actually abo tamo Hindu ni da, na Sonaton ni da, na Buddhist ni da, na tamoni? Abo se borok clear wngya khu. Sakno waisa porichoi rio Sonaton, waisa porichoi rio Khotriyo. Sak se soi kwrwi khu. Hwnkhe ang a kokno sanani naio je Hindu rokni dormo guru ba purohit hwnkhe Brahmon. Christian rokni dormo guru ba purohit hwnkhe father notoba pastor. Buddhist rokni purohit hwnkhe bhante. Muslim rokni purohit jodino mulla tongo hwnkhe tini bahai khe tini a jagao kwbangma Tiprasa rok bo thangkha. Tiprasa rokni bisingo Chakma rok thangkha. Chakma rok to jotto Buddhist si hwnkhe borok Buddhist bai Hindu Christian ni tamo somporko tong? Ar tini maximum no nugo, tini je a andolono twidulnai, andolono twithernai, andolono je himbotok himphuru rogo, lahar swnamphuru rogo khwnaui tongmani je Bangla basi rok, wanjwi bosong rok, "Ei edige line thik koro, emne aiyo, tumra emne jao, hemne jao," hinlaimani. A jagao borokni le tamo obodan tong? O jaga kok hwnkha khe, main kok hwnkha khe, Tiprasa bai Tiprasano khek rinani bagwi, Tiprasa bai Tiprasano oroi poroi khlainani bagwi, Tiprasa bai Tiprasano nanglai riwi toniwi phak talo borok lai thangnani. Abo si borok chaitogwi tongo. Tini kaisa chithi nukha ang, DM no swimani. Borok tamo yang khe Tiprasa bai Tiprasa hwnkha khe yang ST songkha komirik komirik wngwi tongo. No, chini ST songkha salsa kwbang kuk tongmani tabuk kisa kugo sok paikha. Aboni bisingo chini Tiprasano hwnkhe Hindu Christian hwnwi pher rio, chwng bai chwngno rajniti twi khek rio, chwng bai chwngno dormo twi khek rio. Hwnkhe borok hwnkhe phak tale tabuk ang nangkha hwnkhe nukha, ang Facebook no nugo abo bo. Je wansa rok, koyekta songothon rok borok DM ni thani o chithi swikha je chini udbasto Bangali rokno je khali jaga tongo, ADC elakani je je jaga o, Teliamura hai jaga, Champaknagar ni kwchar hai jaga rogo je jaga o khali jaga tongo, a jaga o bumi bondobosto rinani wngthwng hwnwi wanjwi bosong rok chithi swiwi tongo. Borok hwnkhe ha sanwi chithi swio, chini Tiprasa rok hwnkhe siplai wnglaiwi chwng bai chwng kok banglaio, kok kherek salaio. Chwng bo jaga o tong. Tini samani khnaka, jorao Sonaton phu, jorao bo Khotriyo phu, jorao phu tamo phu. Are nwng jodino Christian dormono chini Tiprasani bagwi soiya hwnwi chongkha hwnkhe Hindu dormo le nini bagwi soi diba? Nini bagwi soi diba? Nwng khe dormantorito wngwi phaiya diba? Nini nijoswo ochai si tongo hwnkha khe, Hindu dormoni bo nijoswo purohit jodino Brahmon si tongo hwnkha khe, bahai khe nwng Tiprasa ochai gwnang bai Hindu dormoni je purohit Brahmon gwnang le thansa wngkha ba, bahai khe ek wngkha ba? Nini rondok khibjakmani nwng tini bwkha duwi kok sao. Nwng bo Hindu, wansa bo Hindu. Nini Durga rujurwi rikha nahaka, Kali rikha nahaka, nwng bo Hindu, chwng bo Hindu. Norok bo Hindu, tumrao Hindu, amrao Hindu. Hai diba? Hindu bai Hindu si hwnkha khe nwng Durga rikhai bo chwng nahaka, Lokhi rikhai bo nahaka, Saraswati rikhai bo nahaka, chwng jotono no nahawi khulumwi suriwi lobwi tongkha. Nwng khe tangwi chini rondok khutru no nahaya sla? A kok sude swngkha, a kok si norok andolon khai swngdi o Jonojati Surokha Monchoni o neta peta hwnjaknai rok. A kok si swngdi. Chini lampra wathop norok na de nahaka? Tumrao Hindu, amrao Hindu to. তাহলে তোমরা হিন্দু, আমরা হিন্দু হইয়া আমরা সবতারে যদি গ্রহণ করতে পারি, মূর্তি পূজা আমরা করতে পারি, তাহলে আমাদের সেই লাম্প্রা ওয়াথপকে তোমরা কেন গ্রহণ করতে পারো না? Hwnwi tangwi swngya, tangwi andolon khaiya. Abo si jottoni kok kotor bwle. Tini je sao Tiprasa rok Khristan wngkha hwnkha khe chini sanskriti no swbai khibika, sokomor khibika, chini tongmung chamung raida no swbai khibika je hinwi hino. Tini kok kwrak sanani muchungo. Chini Tipra dopha rok, Tiprasa rok Christian dormo grohon khaitani o ang kunu dormoni kok samani boya, dormo prochar khainani thangmani boya, kunu dormoni birudde kok sanani thangma boya, kintu bastob kok no ang tini sanani naio. Chini Tiprasa rok Christian dormo grohon khaimani ole chini raida no teisa kiphilwi tubui phaima se kwlaio. Bo jaga nwng sanskriti no khibijak kha ba? Chini Tiprasa rok Christian wngmani pore o Bible janija kok bai se rikha. Chwngno chade chaitok kha. Norok Khotriyo tongmung phano, norok ochai bosong phano, Chini Tiprasa to ochai bosong tongmani au, ochai bosong, hwnkhe ochai bosong bai nini Brahmon bosong le bahai khe ek wngjaknai ba? Bahai khe ek wngjaknai? Abo si swngdi, tini andolon khainani hwnkhe bobono twi andolon khainani. Andolon khainani hwnkhe obono twisa andolon khainani. Tini dormoni mungwi, tini jesa phano angko puja parbon wngkha hwnkhe se, agi hwnkha hwnkhe puja hwnkha hwnkhe borokni bwkha khom khom wngo, tongthogo. Ei puja phai tongo, osa mwtai phai tongo, ri chum kwtal kanlai chumlai nongkhorlainani, tongthoklainani, hohom dodom kaisa tongthotok. To tongsi, abono twi andolon khaidi. Tini chini Tiprasa rok porasuna khlainani bagwi, lekha pora khlainani bagwi, aguli hai jagao nokbara tongwi kha hwnkhe, Durga puja phaikhe, Kali puja phaikhe hwnkhe, nokbara tongwi, nokbara risini riwi se bo lengporowi kulmaya. Nokbara tongnairokni thani chada julum khe naharjago, chada riya hwnkhe bui togwi kaburjago, aboni birudde se andolon khaidi, nongni himmot de tong? Aboni birudde se andolon khaidi. Abono twi biko salsa bo norok kok saya kubla? Salsa bo kok saya kubla abono twi? Lama gari chaloknani nongkhorkha hwnkhe jala jontrona, driver rok, malik rok, gari malik rok jontrona, Durga puja, Kali puja phaikha hwnkhe. Bongni bosong rok chwrai chwrai, khonai khonai, bwrwi bwrwi, lama lama kasuwi tax namani hai khe, rajoswo kor namani hai khe, tax namani hai khe lamao joborjosti julum khai nai tongo. Gari chalogwi chanai rok tini o Assam ni hoita Agartala jora phaikha hwnkhe koita jagao borok chada rinai. Lengporowi thwitwi thwitwi. Garini soklai bujago, tokjago, norok nukya da abo? Abono twi se andolon khaidi. O swkango nukjao kha, tring, Tipra bisi kwtalno tring, bosoro waisa tongthok laio. Sound system tumano twi obono khe borok shobdo duson wngjak laio. আগরতলার মতো জায়গাতে শব্দ দূষণ হচ্ছে, উচ্চ স্বরে সাউন্ড বাজিয়ে। Borok abono mani maya, gosi maya, kintu babare norok mukhamukhi wdwi wngkha wngya sai maya. Tini sal brum sal thakya, 12 maso 13 parbon phu, 12 maso 13 parbon. Lama thangkha hwnkhe no prai somoino jatri hwnwi hino. Gari tilai thangkhai kwbangma jorao gari bwthagwi ma tongo. Sound system omswk khaiwi tabuk to gari o je sound box koto koto dam, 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 dam riwi tongo. Are borok murti tubuna thangkhe bo gari twlanglaiwi, sound twlanglaiwi, a jagao lama lamprao nwnglaiwi, chalaiwi, lama rohorya. Borokni murti twlangbaiya sak, a lamao gari twrwk twrwk laidi. Keboni emergency tongo, rugi nainani thangwi mano. Keboni bwsa batwi batwi wngwi tongo, keboni buma bupha thwitwi thwitwi wng tongo lamao, kintu bongni murti twlangmani jarwi. Jitu 100% right kok saka chini. Belai hambai. Bwkha yogo. Borokni murti twlangnani bagwi lama kasujagwi tongo. Are lama side kaisa borok rohorwi maya diba? Abono twi se andolon khai di, abono twi se niyom niti swnam di, abono twi se kerong swnam di, abono twi se andolon khlai di. Biko Tiprasarokni andolon hwnkha khe, Tiprasarokni nangmani jagao hwnkha khe, Tiprasarokni odhikarni jagao thangphuru biko tini nongkhornairokno nukya bwla. Tiprasa Christian rok wngkha khe se ST facility ni ma nornai hino. Koijon Tiprasa nukha biko nukya bwlang. Agartala cholo, Agartala te magna gari gurai anmu, train chorai anmu. Talang bai kha, thokai talang bai kha kwbangma borok rokno. Borok Hindu bo siya, Muslim bo siya, Buddhist bo siya. Kun siya borok? Abo hai borok rokno twlangwi tamo phunuknani nai? Murti tubu phuru waisa, murti bisorjon khai phuru waisa. Shobdo duson wngwi tongmani nukya da? Murti bisorjon khaimani jorao kiriwi ma tongo, kiriwi. Je bongni lila nukmani, je sound system dam, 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 dam charwi, full sound riwi, lamao kasuwi, lama borok je twrwk twrwk thangya sak borokni, tongthogwi thangya sak. Borok mos mosti khaiwi thangya sak, borokni murti bisorjon riya sak, nwng lamao kwchawi tongdi. Abono twi andolon de khaikha? Pujani mungwi, pujani mungwi joborjosti julum khaiwi office o, office o thangwi chini officer rokno, "Ei 10,000 di twibo, 20,000 di twibo, naile amra ri dige yo, chakri gor twibo to," hwnwi humki domki jakmani norok abo na de naikha? Abono twi andolon de khaikha? Bo dormo grontho o tong, obo hai khe je dormoni mungwi julum khainani. Tini jodi no Tiprasa rok Christian dormo nakhangkhe ST facility norna nango hwnwi hwnkha khe, norok Tiprasa rok Hindu dhormo grohon khaikha hwnkhe bo ST ni norjakna nangnai hwnwi abono twi andolon khlai di. Nongni sot sahos tongkhai, nongni thani kubui tongkha hwnkhe. Tini je Khristan dhormo nakha hwnkhe no kokthai kwmakha, raida kwmakha, kanmung chumung kwmakha hwnwi tini bason baji ri tongo. Abo bai choli glak kho. Baba re, ani bongso o tongo, ani bosongo tongo. Dhormo no twi chini dopharok, dhormo twi bo thokaijak kha. Tongo proman. Ani chuchui chuchu song, ani chuchui chuchu song, ras amal ni simi ras khai phainai rok. Kheto durun durun tongnai rok, Mandai Chargoria hai jaga rogo, u Champanagar Jangalia hai jaga rogo. Tongo ani chuchui chuchu songni mungwi kami rok bo tongkhu. Horidas para, Kalidas para wngwi thangbaikha. Tamoni bagwi chwng soi sutrang khlaiwi, chwng ochai bosong se ochai bosong. Ochai bosong. Norok jodino abo hai tabukbo oroi poroi wngwi tongo hwnkhe, norok a jaga phano soi khe tongjadi. Chini ochairok hayao lampra wathop wa kebeng kosong khaui cross chinono abo. Lampra wathop kebeng, kebeng bai kosong khaui, ahai khe kainwi kainwi wa khaui chwng chwraini simi nugui phaio. Lampra wathobo thwi riui phaio. Ang Paritosh Debbarma jodino hamya chaya wngwi tongkhe ochai phai sapaio. Hei, yang sanai twi, kuk sanai twi, Subrai Raja salang twi Paritosh Debbarmani mungwi mala phanganang rathari khato naisa hwnwi barogwi kwlang thango. Ochairok khlaio abo, Brahmon khlaiya. Brahmon bo jagao khlai, Brahmon khlaimani hwnkha khe bongni joggo khlai thani o, bongni o mwtai atai khlai thani o. Tini je sanskriti swkamakha hwnwi sao, Khristian dhormo khlai kheno sanskriti swkamakha hwno. Ihi, ang tini sanani naio, Khristian dhormo bolombi rok, Khristian wngmani yagulono teibo sisaui phaikha. Abo hwnkhe ang keboni pokho bipokho samani kok ya, kubui kokno se sanani naio. Tini borok je sao, chini Tiprasa rok mosjido kaijak maya, wngkha bo, church nogo kaijak maya. Ao Khristian siya hwnkhe tangwi mosjido kaijak na ba? Tangwi church o thangwi le kaijak na ba? Khristian rok no kaijak nai abo to. Phiya ba nini Tiprasa ni ochai tong twtwi nwng Brahmon naharwi kai tongmani abo le soi da sla? Aboni birudde kok de saka sla? Ang koyekta pandao thang hwnkhe ang khiyal khaio, norok khiyal de khai khaiya saimaya. Chini Tipra dophani eba Tiprasani jottoni kotor hwnkha khe ochai. Ochaino chwng jottoni borom mario chini Tiprasarok. Phiya nai naikhe ang kwbangma kailai pandao, kailai panda kotor kotor chini Tiprasani. Kailai panda kotoro hwnkha khe tam khlai, Brahmon hwnkhe bedi kotor ma habo. Do, Brahmon no hwnkhe sida borom riwi. Ang aboni birudde kok samani ya, soi kokno se sana nai aswk sal saya. Ani mokolo kwlai kha, observe khlai kha, norok bo da observe khlai nai di. Chini soi bedi o kailai pandani bedi o hwnkha khe, wngkono Brahmon no dawi khlai rio. Abar chini soi, chini bosongni jottoni dami borom rijaknai ochaino hwnkha khe, o bedini ayang kuna khakchao twlangwi toktwi bokhok riwi lampra wathobo hongnai dongnai khlai riwi lairi tubui phaio. O Tiprasa Jonojati Morcha hwnjaknaini netarok, norok abono khiyal de khainai kha? Nini ochaino nwng bwswk jorani borom rikha? Nwng ochaino khibiwi tini Brahmonno borom riwi tongwimani abo nwng nini ostittono narwkma de kwlaikha? Tini ang kunu dormoni birudde saya, hinphano chini dormo twibo laibuma swkama kha ble? Tini ang nukha DM no je chithi rimani bo Champanagar hai jaga, khali jaga o, Bangali bhumi, Hinderke bhumi bondobosto dan korte hobe hini DM no chithi swimani. Telemura hai jaga o hini swimani. Tini kwbangma jaga o je swi tongmani. Tam bagwi chwng sutrang bai dormo khlai laio. Chwngno je sao, abono no chwng gosina halaio. Tini 13 din ni kok sao, 13 tiri ni kok sao, Jonojati Surokkha Monch ni neta rok. Norok uansugwi nai di, 13 din buphuru ni simi phaikha, 13 tiri buphuru ni simi phaikha, jal buphuru ni simi kankha, chongdi. Uansarokni hwnkha khe tini ang bongni birudde bo samani ya, soi kokno se sao. Uansarokni bisingo borokni tongo, Saha, Pal, Mojumdar, Nondi, Sorkar, kwbangma somprodai tongmani bisingo Das somprodai. Das somprodai no hwnkha khe borok jottoni chikon jati hinwi naio. Uansarokni bisingo Das somprodai no hwnkhe jottoni chikon jati hinwi borok naio. Aboni bisingo bo Das ni bisingo bo tongo. Rishi Das hinwi, Jatrepot Das hinwi tongo. Aboni bisingo Jailla Das hinwi tongo. Jailla Das no hwnkhe borok jottoni chikon jati hinwi borok naio. Jotoni chikon jati hinwi naio. Hwnkhe chini dopharokno dormo o twi thwngwi chini dopharok ochai bosongrok ochai no twi ang tabuk muitu tongo. Ani ma pha chwng chwrai phuru chini nogo agi bosongni samung tangurok hwnwi khlaio. Ang kubui kokno sao. Ang Christian wngnani swkang, chwng Christian wngyani swkang chini nogo nokhalao hwnkha khe takhum rathari barogo. Bo jaga barok haya swnamwi, lampra wathop swnamwi, lampra wathop swnamwi oro takhum rathari barogo, para chukti borokno nihini chario khanio. Aboni poreo je mansak chini nok nukhungo ani ma pha abo hai khlai phaio. Kombol rok bagwi rohou kamini borok rokno, chukya rokno. Aboni yagulo a salono a boson samung tangphuruno twisao thangwi, twisao teisa lampra wathopno swnamwi aro khai punjua tanwio. Abo paikha hwnkhaino bolongo thangwi buphang tolao buphango damra riwi tolao rondok khutruk riwi, rondok khutruk riwi a jagao hwnkha khe phara tanwio. Bo a jaga sabo khlai, jottono ochai khlaio, ochaini logi barua tongo. Phiya Brahmonni logi chini ochai tongya. Abo siri sitini simino norok chaitugwi naidi, o Jonojati Surokkha Monch hwnjaknaini netarokni thani ang challenge riwi sao. Ochaini logi barua tongo, baruani logio nokphang tongo, aboni yagulo se samung khlaijago. Brahmonni logi chini ochai tongya, chini ochaini logi bo Brahmon rwktharna nangya. Hwnkhe abo hai khlaiwi chwng nukha je tini dormo swlaijakmani yagulo, dormo swlaimani yagulo chwng ochai bosong hwnwi tongtwtwi phano Hindu dormo grohon khlaimani poreo tamo khlaikha chini chuchui chuchusong, chini chuchui chuchusongrokno Sadhu Vaishnav swnamkha, Debbarmani Vaishnav wngkha kebo, Debbarmani kebo Das wngkha, kebo ba Goswami wngkha, title swlai ri rikha. Aboni bisingo Das swnamjakkha. Tini wngkha thani chini thinangni laibuma porinairok borok bahai khe sinai. Nwng je ST facility nornai nornai hinsa o, Christian wngkha khe ST facility nornani nangnai hinwi je dabi khaio. Hindu wngwi je chini ST ni mukumu hukumu kwmawi tongmani, chini Tiprasani kwmawi tongmani, abo norok chaitugwi de naikha. Tini Horicharan Debbarma ani achu, ani buphani bupha Horicharan Debbarma. Tini sadhu boiragi wngmani yagulo bono bongni Gurudev rikha, sisyo swnamdi, sisyo swnamwi nwng Gurudev wngdi, nwng sisyo swnamwi nwng nongni somajni nwng kotor wngdi hwnwi tornani bagwi tamo khlaikha Horicharan Debbarma ani achuno Horidas swnamwi rikha, Horidas. Norok naitugwi naidi thani. Tini Champaknagarni Jangalia kamio Horidas Para hwnwi tok khnanai. Abo wansa Horidas ya. Kalidas Para hwnwi khnanai. Abo wansa Kalidas ya. Wngko phaichaudi Champaknagarni kisa lai phaiwi Brigudas Para hwnwi. Abo wansa Brigudas ya. Rosin Thakur, abo Rabindranath Thakurni bosong Rosin Thakur ya. Chwng Tiprasarok ochai bosong twtwi Hindu dormo grohon khaimani poreo chwngno sadhu, boiragi, boisnob swnam baiwi chini upadi swlai rimani si. Rimani poreo jat ani achu Horidas hwnjaknai hinkhe Horicharan Debbarma. Chini dolil potro o ang babani kagoj dolil rok nai naio. Nai nai khe aro nugo je Horicharan Debbarma si. Ani baba Bishnu Debbarma ni buphani mung hwnkhe Horicharan Debbarma. Kintu kami khatini sadhu boisnob wngwi thangtani o bini upadi wngkha Horidas. Tabuk chini thinangni je laibuma porinairok Champaknagar hai jagao, Jangalia hai jagao, a jaga kuno Das si kwrwi, jotto Debbarma mwmang, eba jotto Tiprasa mwmang. Tini wngko Brigudas, Brigudas parao aro Rupini si mwmang, Das si kwrwi. Thinangni itihas laibuma porinai rok tamo porinai o Das para. Tini jodi no kuno Das rok thangwi aro dabi khaikha, eta to amrar iyo, Horidas amar dadu asilo, amar dadur name gramta. Tabuk si chwng siwi si sinai rok si sinai. Chini thinang rok, chini next generation rok saida manno ba. O kubui no ble Brigu Das si hwnkhe ba. Abo Brigu Ranjan Rupini yana. Das no wngkhana. Ni thinang kwmangnai ble? Kwmangnai. Chini Kalidas, o Kalidas to amar iyo dadur, dadur, dadu asilo. Eta amar dadur, iyo dadur, dadur name gram. Tam sanai nwng aphuru. bumung swlaijak kha, chini upadi swlaijak kha, chini upadi chwngno bwswk khe swlai tong, abono twi khe norok tangwi khorang tisaya. O Jonojati Surokkha Monch hwnjaknai rok. Nokni monch ni bumung se Tiprasa bai kwrwi khu. Bahai khe norok laibuma twi tongo hwn saka ba? Boro nokni laibuma. Kailai bolai thani o se ochai khibiwi Brahmon tubui tongkha. Buko nokni laibuma. Kokthai kwma kha. O koyekdin swkang nugo. Chini tabuk Tiprasa rok sadhu boiragi wngwi thangkhe se maino onno si hinchu, onno mai si hinna rwngliya. Hisab de tong. Teisa chwrai phuru chini nogo sadhu boiragi phaio chini chuchu chuchu songni bodol rok. Phaikhe hwnkhe salaio, "E dadu bai, chwng khe tini wngko nong orono onno seba ma khlai sinai," hinwi sao. Norok khunju kaichomwi na de naya kok. Onno seba abo chini kokthai diba? Onno buk ma khlainai, onno seba ma khlainai, maino se mai hinna rwngliya, onno si hinchio. Chanani no chanani si hinna rwngliya, seba si ma hinchio. Dormo khlaio hwnwi khe ang kokthaino swkmanai. Kokthai thaini thaitam bai chwngno hopung sapung, hopung sapung gururi tonikha. Sara jibon dormo kore guru upai bolo na hwnwi ani chuchu songno gan rwchapma khwnao. Guru upai bolo na. Sara jibon dormo khaikhe upai se saimaya ku. O guru no se swngku. Guru thwi thangkha hwnkhe aphuru a guru sabono upai sai kwlangnai sla. Tabuk a guru bo hwno bini guru no se upai ma swngnai. Bini guru ni, bini guru ni, bini guru thwi thangbai khe hwnkhe tabuk upai sabo rinai. Kuno dhormoni biruddhe ang samani kok ya. Kuno dhormer biruddhe ami bolchi na. Tini ang mwnwina bo muchungo wao wanao. Kwbangma Chakma rokno nukha ang tini. A jagao Jonojati Surokkha Monchoni Tiprasa rok Christian wngkha khe, angko dormantori tongkha khe ST facility ma nornai hwnwi. Are Chakma rok to joto Buddhist bo mangsi. Borok bante no twi si samung khaio. Brahmon ni samung bong thani kisisa phano 1 inchi phano si kwrwi. 1 inchi porjonto Brahmon ni samung kwrwi. Borokno tamo phemlogwi tubui phaiwi o jagao samil khlai kana. Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hwno ang tini kisisa kha nangya kok ma sao. Chini Tiprasa ni CAB ni andolon phuru wngthwng, chini jotto Tiprasa ni andolon wng phuru wngthwng, tini je nukmani kwbangma borok rokno maya bwle biko, maya. Ang tak swbai sugui saya ku, kisa kisa khitarwi tongo, norok je rommani romwi narwk di. Bo salo mankha borokno, tini oroi poroi phwnangnani bagwi logi rina thangnai rokno bo salo norok logio mankha. Bo Tiprasani hamkraini chobao norok mankha. Facility to nai tongo. Ar tini nukha je wngko kwbangma Hindustani rok burung burung thanglaio. A Hindustani rokni to je Hindustani thangnai rok, borok to, borokni to already se baksa SC tongo, jemon Baburam Satnami, borok bo Hindustani, chwngno logi rw, belai khe hambai, belai kheno hambai ma rw borokno, Tiprasa rokni logio logi ri tongo, kintu borok bo ST ya ble, Baburam Satnami je Salema o wngkong phuru, je by election o bachanai, bo SC ni seat o se bachao Baburam Satnami. Kuli bosong hwno baksa. Borok to ST ya ble? Borok hai borok rokno bo tini tubui andolono samil khlaikha. Abo tam phunuknani nai. Ang thasing saka, Tiprasa rok Hindu dhormo grohon khaimani poreo chini kokthaino swkama kha. Rwchapmung chini kok bai kwrwi kha. Biko koijon sadhu boiragino nwng bikha thumphuru teng tene teng teng tene teng khe tamwi wngko kokborok bai rwchapmani rwchabwi bikha thamma nukha ba? Dormo khlai riwi chwngno bikhuk swnamkha, bikhari swnamkha, bikhari. Nwng dormo guru wngdi bikha thani chadi hinwi bikhari ponto swnamkha ble? Wansarokni bisingo jottoni somproday chikon, jat chikon hwnkhe das, a dasni bisingo bo Jailla das hinwi borok sao. Chini Tiprasarokno kwchar majaro, kwchar majaro chini ma pha thwikha hwnkha hwnkhe buidiri kandiwi, o kaicherani wngko lamthai asuk riwi, aboni pore jalni tabis kandi kha bole, sabo sabo saiman je saimanai saimanano. Jalni tabis, o jal bumani jalni tabis totrao kandio, chandugo kandio. Aboni ortho tamo? Aboni ortho wngkha Tiprasa rok norok ochai bosong tongmani Hindu dhormo grohon khaikha, Aboni bagwi norokno chwng das swnamwi chini jat chikono da phaikha. Damani poreo bo norokno jal kanriwi norok das hwnphano o Horidas, Kalidas, Brigudas songni bosongno norokno chwng das swnam phano Rishi daso talangya khu, Jailla daso talangnai norok jal bwchwlwi kangadi hwnwi himani se kwlai khna bwle. Tiprasarokno nwng tini Khristan wngnairokno sao, nini ostitto narwkya, nini kanmung chumung narwkya. Joto Christian ni program o simi se tabuk thangkha hwnkhe, joto Christian rokni program o thangkhai simi se soi Kokborok bai chwng lob laimani khnao. Soi chini dophani kanmung chumungno kanwi chumui nongkhorlaimani nugo. Chini raida rokno twiwi phaimani chwng nugo. Kokborok bai nwng rwchapmung lobsini lobwi kulmaya, lobsini lobwi kulmaya. Chini Tipra dophao no kwbangma hoda tongo. A hodani bisingo bo rwchapmung swnamsini swnamkha, nini Kokborok bai mangsi swnamsini rwchapsini rwchapwi kulmaya. Bible poridi Kokborok bai, chwng tabuk nai naikha hwnkhe Christian rokni thani o simi se Kokborok, soi Kokborok bo chwng manwi tongsio. Tangwi elembago chwngno sao, elembago samani kok ang ma sao tini. Kaitorno je yachaknai bororok, Kaitor bai je tongnai bororok, nini bebak kwmajakno kiphilwi rinai hwnmani. Kubui sasano kiphilwi ri tongo bole? Kiphilwi ri tongo, chini kokthai kwmawi tongmani, chini mai se onno wngwi tongmani, chanani se seba wngwi tongmani, onno seba khlainani nangnai hin tongmani, chwng mai chalainai, twi nwnglainai wngwi tongo, chini kokthai kiphilwi phaiphikha kwmawi tongmani. Chini upadi kwmawi tongmani, chwng kubuni dormo grohon khlaiwi chwng das wngwi thangmani, Vaishnav wngwi thangmani, Goswami wngwi thangmani, chwng teisa haino hai chini je dopha Debbarma, Tripura, Riyang, silai phikha. Chini bumung, bumungni hoite sini, bumungni hoite no dopha sinijago. Nwng nai nai di, jekunu somoi lal thepajak wngkha khe abo Mizo wngya khe ba Darlong hwnwi chwng sai mano chini Tripura ni bisingo. Lal Thuama Darlong, Lal Rema Darlong. Abo Darlong hwnya swkang phano se bongni abo khwnama bai chwng sai mano. Hai diba? Chini kwmakha, chini bumung rilaimarok kwmakha. Agi tongo, obono rwchapmung kaisa khwnao ang. Agini tongthok, chathokrok, biyang kwmai thangbaikha. Bailokhi tokhiti, kwrwikha borok, hwnwi mani. Bumung sitra phano chingthwng. Bailokhi, tokhiti, pungkhiti, wakhiti, wakhirai, tokhirai, pungkhirai hwnlai kha khe, o bole Tiprasa no hwnwi chwng sai mano. Kintu tini ani bumung se, ani bumung se borok sogwi kha. Poritos hwnwi sakha hwnkha khe, ani bumung no se ang sawano. Poritos simi hwnwi sakha hwnkhe, sai da manno ang Debbarma hwnwi? Sai maya. Poritos Das phano wngwi mano, Pal phano wngwi mano, Poritos Saha phano wngwi mano, Poritos Mojumdar phano wngwi mano, Poritos Malakar phano wngwi mano. Bahai khe sinai? Bumung simi sama bai chwng title saiwi chini siniya. Kintu tini Baithang hwnwi sakha hwnkhe, obo le Tiprasa no. Yarung hwnwi sakha hwnkhe, obo Tiprasa no. Motomti hwnwi sakha hwnkhe, obo Tiprasa no. Hai diba? Yalwkti hwnkhe obo Tiprasa no. Laisati hwnkhe obo Tiprasa no. Kormoti hwnkhe obo Tiprasa no sai mano. Nokha hwnkhe Tiprasa, abo sai mano chwng. Bumung bai se chini dopha sinijagwi phaio. Phiya Brahmon se chini bumung ri phai sinai hinkhe ba, bahai khe le chini bumung chini dophani mung bai wng sinai ba? Tini Jonojati Surokkha Monch rok hwnwi nugo announce tennounce khaiman jorao twi dulnai hinkha khe buini dopha rok. Ang oboni bagwi jora jorao ang kuno hamya samani ya do, jora jora ang obo uansugo. Tini je Jonojati Surokkha Monch ni neta rok sao, je oroi poroi wngbai kha, hai wngkha, irai wngkha hinwi. Mizoram rogo kuchuk ha sikam choba nanglaimani jora rogo kuchuk ha sikam choba nanglai, borok bo jephuru twi tongkha, o khakuluno twi tongkha, jephuru warem charem no twi tongkha, a jorao borok bo oroi poroi tongmani, kwthwng chanai rok tongmani. Naga rok to head hunter se hinjago, totra rathanai rok head hunter. Phiya borokni je tongmung chamung swkangni raida kaida tongmani, abono twi tongo hwnphano borok aboni yakarwi phaiwi borok soi je hayao thwi sakni thwino riwi baroknai a Kaitorno sinimani bai borok tini hamchajak. Nini Tripurani Tiprasa bai rajbongso 184 jon bosong raja chai phainani bosong bai u hakana bakana chakana hwnwi langta langti tong phainai hinnai rokno, head hunter hwnjaknai rokno nwng tini nai nai di, borok bo jaga chwngsachao sogwi kha. Mizoram songno nai nai di, bo chwngsachao sogwi kha. Phiya borok uncivilized si tongkhu, chwng jephuru civilized wngwi tongo, borok uncivilized si tongkhu. Chamung si kaham khe chanani rwngya khu, kwthwng chalai khu. Phiya ba soi, soi jagao phaimani poreo chwng, ang aboni laibuma rok naswk sana thangliya. Kuchuk hasikam choba nanglaikha. Choba nangmani poreo tubulai phailaikha, seklai phuilai wnglaiwi, seklai phuilai wnglai tubulaimani jorao. Tinini thik Jonojati Surokkha Moncho rokno twidulmani hai khe. Twidul khna jorao bo buini bosong happaijak ba. Aboni bagwi chwng khna o jorao. Ang nakar di, ang Goriani birudde bo samani ya. Ailam re, Goroya, hwnwi chiriklaimani khna o chwng chwraio. Goriya raja, desh berai, rok hwnwi hino. Ailo re, Goriya. Hwnkhe, that means lead khainai sabo? Kubuni bosong. Tini soi Goriya bo chini no hwnwi hino hwnkha khe tangwi ek wngya ba. Keboni khe bo koil, keboni khe bo trishul, keboni o khe bo daseng, keboni o khe ba wa bosogo risa khajak. Tangwi wng aboni kok norok jodi sina chaitok khai ang thinango sanai. But aboni kokno ang sanani thangliya. Tabuk main kok hwnkha khe Tiprasa rok double facility manu rok je hin sai tongo borok. Bo Tiprasa no nwng Christian dormo khlaio hwnwi nwng tolao tongkha hwnwi ST ni bo mano, hwnkhe songkhalogu dormo ni bagwi bo hwnwi facility manmani boro nukha ano proman phunugwi rigra di. Phunugwi rigra di. Jodi no omswk khe chwng ST ni facility kaisa twi simi mankha hwnkhe se chwng tongbaiya, chabaiya. A jagao nwng dormo twi bo jodi no wngkha songkhalogu hwnwi chwng facility, double facility mankhai chini obosta bo jagao sogwi khamu, uansugwi de nai. Uansugwi de nai. Tini mungsa bai se chwng pailaiya. Tabukni o jorao main kok hwnkhe khajani takhuk tei bukhuk song Tiprasa bai Tiprasano oroi poroi phwnangnani bagwi kubuni dopharok nwng bai ano phwnangwi borok kwchar tei phalat kwlaiwi nini ani ha seknani, nini ani kokthai kothomano seknani phai tongmani se, abo se uansuk di. Belai uanamasingcha chini thinang, chini thinang belai uanamasingcha, belai kwmangjago kwlaijak. Nwng tamo rajniti khainai, tamo dormo khlainai, bo jagao tongnai, bo jagao tongnai hino chwng bai chwng se orai porai wngwi thangkhai. Tini sikha dikhani kok wngthwng, chini kwmajak kanmung chumung wngthwng, phaikha yang twi phaikha yang twi ni sok phaio. Ang le sanani naio, tini o jaga sanani naimani. Chwng Hindu dormo tongkhai se ulta, chwng chini dormono salaijak twi wngo. Tini ang nuk khnakha je chini Jonojati Surakha Monch ni je neta rokni bukhugo, koyekjon neta rokni bukhugo bason bajio khnakha. Je chini bosongrok waisa khe sao chwng Khotriyo bongso hwnwi sao, waisa khe bo sao chini Sonaton dormono chwng mwthangwi ma narwknai. Are mwthangwi narwk de, sabo bwthar di sai tongkha bo. Kebo nini Sonaton dormono bwtha di, nini Khotriyo bwtha di hinwi saya kho bole, nini samung kaham bai nwng thani borok nono hainse ma rwktharnai belai. Takhuk Ishwar Debbarma, norokni missionary rok sure delisting wngnai 100%. Wngkhai nini sajwk sajla boro tongnai, nini thinang boro thanai, abo se uansuk gadi. Nirokni missionary, norokni missionary, chini abo hai yaku, chini Tiprasa hwnwi se chongra di. Norokni missionary, norokni Hindu, norokni o Khotriyo, norokni o wngkha Sonaton, aro ta thangku di, aro ta thangku di. Ang tei koyekjon neta rokno nukha press meet khai tini o. Je jaga o Maharaj si sai tongo, "Hum asli Hindu hai" hinwi sao. Abono twi se borok kok khereklai tonglaimani kul paya. O lasi maisa kok se bwle. Are Maharaj ne bola hai hum khati Hindu hai, humse badhkar koi Hindu hai kya hinwi swngmani. Maharaj kuno din sa saka ba, Muslim ko chhod do, Christian ko chhod do, sade saka ba. Hum Hindu hai. Je Hindu bo Hindu gosiwi tongo. Jak, kintu Hindu Muslim nanglai din to saya ko bwle. Sa saka, saya ko na bwle. Wo Hindu hai usko chhod do, wo Christian hai usko chhod do, wo Muslim hai usko chhod do, hinya ko na bwle. धर्म जो भी करो, जिसका मर्जी करो, लेकिन अपना देश, अपना जाति, abono se swkang naidi. A kok se bwle. Abono se biyang twi talangwi, biyang kok talangwi, labra jabra. Chini borok rok takjak mwtaino khulumnai surinai borok ya. Khulumya suriya chini borok rok takjak mwtaino. Tini ang aphuru bo nukha belai mwnwi kothok kok. Tini takjak mwtaino norok tangwi suri tangwi khulum hwnwi swngjakmani media rok bai koyekjon. A jagao chini se swkang si phaimani ha bai bo takjak, wa bo aro rijak, buphang bo aro rijak, hwnkhe bo chwng abono khulumo ta hwnsao. Hwnkhe taknai ni se, takjaknai ni se taknai si tor kuk na bwle. Hwnkhe bo je abono taknai no si khulumwi si di baba hwnwi. Bole mwtaino se tagwi rikha, hwnkhe bo nwng bono se khulum si di. Siri sitini simino chwng takjak mwtaino surinai borok ya. Chwng aboni swkango bo chini ochai bosong wngwi tongphuru chini Tipra dopharok, chini Tiprasarok kami kamio jainok swnamwi, jainok swnamwi ker khailai tonglaiphuru kwrwi, aphuru kunu takjak mwtai kwrwi. Aphuru wanono kebeng kosong khaui cross chinno khlaiwi, engsa kuksa khlaiwi, kebeng kosong khlaiwi, a cross chinno ono pun wak tokni thwi ratharwi barogwi phaio. Abono no ang swkango saka, tini bo sao. Khotriyo bosong, tini khotriyo somaj rok dabi khlai laio. Khristan dormo nahkha hwnkhe abo kubun dormo thangkha hinwi. Ang le soi soi abono uansugwi naini khe hwnkhe nainio. Ramayon chwraini simi pori phaimani Ramayono Sri Ramchandra no sao, nwng nini khotriyo bosongno mwthangnani hwnkhe noromet joggo khlai di, noromet joggo khlai khe ang nini bosongno mwthangnai hinwi. Phiya bo aphuru kirijagwi ani khotriyo bosongno mwthangnani phano ang bahai khe ani noro mane borok, ani bahan bwthwi no riwi bo ang joggo khlai mannai. Kirijagwi ossomet joggo khlai rwo. Ossomet joggo, koraino ratharwi, borokni jaga koraino ratharwi joggo khlaio. A jagani hoiteno sumsok phaio hwnwi chwng nukjago, sio. Hwnkhe o chini borok rok bo haino sumsok khlai kheno chwng lampra wathop swnamwi, haya swnamwi, pun wak tok ratharwi thwi riwi barogo chwng suchajaknani bagwi. Chini sumsok suchajaknani bagwi ahai khe barogwi phaio. Sri Ramchandra khlai maliya, kirijak kha, noromet joggo khlai di hima jagao ossomet joggo khlai rikha. A jagao no Jisu Khristo, Jisu Khristo bini soi soi noromet joggo khlaiwi chini Tiprasarokno mwthangkha. Chini Tiprasarok ochai bosong, ochairok a poja rujumang rujumang lengsukha. Elembago naikhe abo swijak, chwng khwnao, norok poja hilik twi lengjakrok ani thani phaidi, ang norokno poja heleng rinai hwnwi. Tini ang kuno dormo prochar khaimani kok ya. O jagao compare khaina thang tini kokno ma samani si. Norok hayao, a lampra wathobo hayao pun, wak, tok ratharwi barogwi tongmani nongni poja hilik sukha. Norok poja twi manliya. Mala kotor kotor ratharwi barogwi manliya. Brahmon rok chwngno phaiwi, chwngno Hindu hwnwi sawi, chini borok rokno o Goya kasio twlangwi buphani bekereng khibiya hwnkha khe, musuk dega basur riya hwnkha khe, o wngkha Boitoroni nodi parsi wngmaya hwno, aphuru rang tongphuru rikha. Hwnkhe tabuk chini borok rok musuk rinani khomota se kwrwi kha hwnkhe, ani babani osti ang o Goya kasio thangwi rimaya hwnkha khe, Boitoroni nodi parsi wngmanglak. Hwnkhe joto se kwchai thangbainai, abo bo juktio phaiba. 14 dan, 16 dan hwnwi ri rikha chini ha nahaka. Khat, palong, chuki, hoite arombo khai burung burung twlangkha. Abono twi khe norok tangwi, a jora khe norok tangwi kok tisai maya sla. Norok to chakra rok, okra chakra rok. Norok a jorao kha sikna. Tangni a jora kasui manliya. Tabuk Tiprasa rok kisa chasai phaimani jora, hamchai phaimani jora, khasiwi phaimani jora khai norok abono kebengnani bagwi, oroi poroi phwrangnani bagwi omo hai khe himruk lai tong. Abo belai kheno chaya. Dormo je jani ja hamjakmani khlai tong di, soi khe khlai di. Tiprasa rok bahai khe mwthangjaknai, a lamano se norok chaitokjak di. Je khnaui tongnairokni thani bo ang kokno kwcharo, chwng dormo kormo khlailai, dormo twibo beda bed, rajniti twibo beda bed wnglai kha hwnkhe chwng buphuru hamchalainai hino? Buphuru hamchalai sinai? Buphuru mwthangjak sinai? Tini chini thinangrok ang thaching samani kok. Norok saide manno, koidin chwng chirik chirigwi sanai, nwng ang koidin sanai, a Bhrigu Das abo wansa ye, abo Bhrigu Ranjan Rupini se hinwi nwng koidin sanai hino. A Horidas abo ani chuchu se, ang thwi thangmani yagulo ang bahai khe chirigwi sapainai hino. Abo ani chuchu Horicharan Debbarma se. A Kalidas para abo, a Kalidas para hwnmani abo ani chuchu si hwnwi a busuk song buphuru sapai sinai. Bwsarok baksa thwi thangbaikha. Buphuru sapainai. A Kalidas para abo Kalicharan Debbarma si, abo dormo, Hindu dormo wngwi Brahm Khotriyo wngko, Sadhu Boiragi wngwi se bo abo das swiyo hwnwi koidin chirigwi sapainai. Chini laibuma ba aro si kwmao bwle. Chini kokthai aro si kwmao. Chini kanmung chumung aro si kwmao. Chini ochairok je hayao barogwi tongmani, thwi rwui pun wak tokni thwi rwui, Jisu Khristo ba soi soi khe bini sakni thwino rwui se a hayao barogwi kwlangkha. Ang norokni bagwi thwi ri kwlangkha, norok tai ano gosinairok thwi rina nangliya hwnmani kok si. Tini pun wak tokni thwi bai simino mwthangjagwi mano hwnkhe GB o thangwi kebo blood donation khaina nanglak khamu. Ang two time blood donate khaikha. Borokno mwthangnani bagwi borokni thwino rinani nango. Aboni bisingo phano se blood group milinani nango. Jak aswk kok kwbang sana thangliya, kok lokkha norok je logi riwi tongnairok norokno paiphlaiya hambai. Negative positive jotono tongnai, main hwnkha hwnkhe chwng chini soi chini thinang bo jagao sogwino chwng dophano bahai khe mwthangnai. Chwng dormo rajniti ni sakao thangwi chwng Tipra dopharok bahai khe hamchanai, bahai khe chini thinangno mwthangwi talangwi mannai, a kokno se chwng ma chaitok lainai. Jotono no belai belai hambai, Tipra dopharok ba thansa wng si thung, chini phiyokjakmung ba dakti phai si thung. Belai belai hambai.